Two. ¿Y significa dónde está? No es oración. ¿Eh? ¿Qué es oración? No, oración sí. ¿Qué tienes en el medio de la mano? Ombligo. Ahí está tu pinón. Con él. No lo busque, no lo busque. Oye, Grecia, la playera no estaba mojada en la mañana. No. ¿Tienes escuchado? Qué raro que sí se mojó. Oye.